اللهم صل على سيدنا محمد به. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seuterus jih kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada gurée geutanyoe Umi beserta gurée-gurée nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe, serta kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Mimi, anggota pengajian muta'allimin dan muta'allimat. Bak uroe nyoe sama-sama taulang beuet siat serta zikir. Jadi, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh Mimi nyang ka berhadir bak jamaah nyang mulia nyoe. Jadi, bak ulatée nyang ubit nyoe geutanyoe taulang beuet. Iéleumé nyang wajéb taulang beuet tabeuet lhée boh iéleumé. Nyang peurtama meunyangkot deungon iéleumé tauhid, deungon tabeuet iéleumé tauhid taturi Allah. Nyang keudua, wajéb tabeuet ilmu fiqah, tatu'oh meusuci, tatu'oh syarat dan rukun, taturi peureulée dan sunat, tateupeue seumbahyang nyoe sah atawa hana, meunan ibadat nyang laén. Keumudian wajéb tabeuet lom iéleumé tasawuf, kareuna dalam iéleumé tasawuf peugah akibat. Meunyoe tapeubuet meunoe lagée geuyue lé Allah, peue imbalan, peue balasan jih. Nyan, meunyoe tatinggai lagée ka geutham lé Allah, peue rugoe jih. Nyan, di antara laén janji Allah, "والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون." Ureuëng-ureuëng nyang tem peubuet amal nyang saleh, watée hinoe udeb donya, singoh di uroe kiamah, Allah Taala akan geupeutamong dalam syeuruga. Dalam syeuruga nyan teumpat beunikmat-nikmat, hana maté-maté lé, hana tuha-tuha lé. Ho treb ho ganteng, ho treb ho meutamah awet muda. Nah, rupa dalam syeuruga 100%. Nyang geupeutreun keunoe lam bumoe hanya 1%. Jadi, meunyoe jih deh mantong tinggai 90% teuk. Dalam 1% nyoe geuweuek lom 100. 99 geujok lé Allah. Dalam saboh ka geuweuek 100, 99 geujok keu Nabi Adam, keu Nabi Yusuf, keu Rasulullah. Meunuet lagak geutanyoe 1% ka geuweuek 100. Sama deungon duna, meunuet lagak takalon ureuëng jinoe, boh ka jeuet keu binatang filem. Ha. Ha. Boh ratu panté nyan Meunyoe rupa jih habéh cantik disinoe, dumna 100 sikali 100 padum, 10.000 kali teuk lagak ureuëng disideh. Ya. Rupa ureuëng disideh leubeh indah, leubeh peungeuh nibak cahya mata uroe. Lam syeuruga hana payah mata uroe. Dumna yum mata uroe lagée yum lilin poh 12 uroe. Nyan, jadi dalam syeuruga nyoe indah rupanya, 10.000 kali teuk meu'ék takalon cantik nyang hinoe, 10.000 kali teuk lagak rupa disideh. Allah Taala neuibarat, "Wa hurin 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun." Hurul 'in bidadari. Bidadari pakaian 70 lapéh. Dalam silapéh 70 warna dalam sijeuem. 4000, 70 lapéh, 4900 warna dalam sijeuem. Ka amsalil lu'lu'il maknun. Bit nyamban 70 lapéh pakaian, dumna indah ureuëng lagée mutiara nyang mirah dalam glah nyang putéh. Tajak bak toko méuh, watée takalon méuh nyang inan boh subang, boh paon, seolah-olah hana kaca nyan. Nyan keumeunan ureuëng, keuindahan ureuëng 70 lapéh lagée hana pakaian, nyan duek cantik. Ya. Nyang soe? Geutanyoe nyang tem beriman, nyang taat Allah. Ureuëng nyang han tem taat Allah pakri? Ya, laén ceurita lom. Wa fakihatin katsirah la maqtu'ah. Bunoe bidadari nyan duek rupa. Seudangkan lagak bidadari hasé lagak geutanyoe. Lagak geutanyoe meunurot le goe kalon Allah. Nyan. Cahya geutanyoe watée takalon Allah, jiék cukup indah. Bidadari nyan hasé cahya geutanyoe, dumna indah geutanyoe, dumna indah. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, na peureulée beugét lagak keudeh, beuleu goe kalon Allah. Sikureueng-kureueng nikmat syeuruga nyang paleng mahal, nyang paleng tinggi, kalon zat Allah. Ya, takalon zat Allah nyang seutinggi-tinggi nikmat dalam syeuruga. Takalon droe geuh. Pakiban jeuet nyang meunan, boh beudoh nyang jiôh jinoe geupeugah lé Allah. Suami istri menjadi rahmat, mawaddah warahmah. Suami nyoe pakan istri, istri pakan suami. Meudum sama-sama manusia jih jeuet keu nikmat, jeuet keu rahmat, keu teunang jiwa. Teuma ureuëng peugét nyan, meunyoe roh ngon ureuëng peugét geutanyoe, dumna nikmat jeuet seutinggi-tinggi nikmat, kalon zat Allah, tilik zat Allah. Nyan. Nyang ladôm sikureueng-kureueng lagée uroe raya lam donya sithon sigoe. Umat Nabi Muhammad sithon dua goe. Nyang ladôm sibuleuen sigoe kalon zat Allah. Nyang ladôm sigoe Jumat sigoe. Nyang ladôm siuroe sigoe. Nyang ladôm sijeuem sigoe. Nyang ladôm hana pré-pré geukalon geutilik zat Allah. Meunyoe meunan rupa, meunan cit ureuëng nyang tilik le tilik zat Allah cukup cantik. Ha, jeuet lé geutanyoe na peureulée beugét cantik, beugét rupa, beuleu keulik zat Allah. Nyan, jeuet na ngon puasa, na ngon takheun la ilaha illallah. Nyan. Meunan cit pajoh makanan, meunyoe pruet di donya thub beureutoh. Pakon? Taát peurtama cukup mangat, keudua leubeh mangat, ho treb ho mangat. Duna pajoh makanan nyan 100 kali, meunyoe nyoe aneuëk muda habéh dua boh kulah, padum jih deh? 200 boh kulah sigaluek. Sabab pruet jih deh hana geuboh troe. Nya hana geuboh troe lagée pruet lam donya. Lam donya tapajoh makanan sie kaméng, troe sie manok, saboh cupé mangat. Keudua mantong iduek mangat. Keulhée ka leupah mangat nyan, hana lé mangat. Keupeuet cit han ék lé, ka glak teuh. Nya. Jadi meunyoe jih hana glak-glak. Ho treb ho mangat, ho treb ho lazat. Meujak meunyoe taba pruet lam donya, thup beureutoh. Nya, pruet keudeh nyan duek le pajoh makanan, hana meuhajat keu WC. Hana WC ék hana, toh ék hana, toh iék hana, hana lé. Nyan, jadi lam syeuruga hana geukeubah WC. Hana teuteungeut pih. Jeuet meunyoe na geutanyoe teungeut, éh laju jinoe, keudeh hana pat éh lé. Nya, lam syeuruga hana teungeut, watée teungeut hana lé seunang. Nya, nyan suara. Ha, nyan rupa. Meunyoe suara, meunyoe ék lagak takalon taikuti musabakah, taikuti lagu-lagu nyang paleng indah. Ha, nyan suara jih di lam syeuruga 100%. Geupeutrön lam bumoe saboh. Saboh nyoe geubagi 100, saboh geupeutrön keunoe geuweuek 100. 99 geujok keu Nabiullah Daud, keu Rasulullah. Meunyoe ék di lagak su disinoe, 10.000 kali teuk lagak. Nyan soe? Su manusia. Meunyoe kalam Allah, hana teumpat peugah indah. Nya. Teudeungoe kalam Allah hana teumpat peugah merdu dan indah. Nah. Lheueh nyan, nyan hinoe buat padum teuk tapakèk geulieng. Nya. Hinoe soe na pakèk geulieng, ureueng agam ureueng inong? Adat syeuruga agam inong na. Nyang geulieng nyan na imeusu tatiek jaroe nyan, imeusu cukôp lagak. Bak kayèe nyang poh-poh nyan lagak cit, enteuk hana geutanyoe pakriban su nyan. Jak yub-yub trieng jinoe, trieng. Jih keudeh su nyang paleng indah, paleng lagak. Nya. Nyan lheueh tapajoh jeuet keu reuôh. Reuôh nyan jeuet keu wangi. Dumna hebat wangi syeuruga. Ék noe Amerika padum na treb tajak. Siuroe simalam jak. Karena saboh putaran bumoe 8 jam. Berarti sederhana 24 jam jak. Bèe lam syeuruga 500 thon jak, golom trok ka bèe. Nyang ban bèe geutanyoe nyang indah. Teuma meunyoe i donya kan lheueh tapajoh boh jengkol, inoe deh ka tawéh di keudeh. Ya. Nyan pakon geuwéh. Bèe lheueh tapajoh boh jengkol. Nyang kamoe agam pih man lheueh meuék u, pajoh boh u jih di cung bak. Ka bèe pih ka meunan, inoe deh ka bèe. Bèe aneuk tupèe. Nya, di tanyoe pih ladôm. Ha, teukeudi tutong rumoh, han tutong bajèe kutang teuh, BH. Ha, puas bak. Nyan duek wangi jih. Tapi meunyoe jih deh, dumna jiôh, bèe cukup macam model bèe nyang cukup indah, 500 thon perjalanan ka bèe. Na bèe donya hinan, nyan soe? Ureueng nyang tem taat Allah. Nyan tateupeue akibat, peugah akibat nyan peue ileumèe geukheun, ileumèe tasawuf. Nyan. Lheueh nyan, han tatem taat Allah. Ubena nyang ka tapuet lé geudonya geusoting lé malaikat dua uroe dua malam. Trok u mahsyar geupeukalon. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hana leubeh, hana kureueng lagée takeureuja lam donya. Nyang keu peureulée takalon sidi sigoe-goe, nyang nan hana ubé nyang siumu udeb tanyoe geusoting lé malaikat. Ya. Ureuëng nyang taat Allah, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Ureuëng-ureuëng nyang taat Allah geujok surat rot uneuen, tabaca surat amal, peue nyang ka salah, ka tatem beuet, tataubat, sudah dimaafkan tak nyan. Ka geupeumeu'ah, gata siateuk tamong syeuruga. Siateuk trok malaikat, kamoe amat geuyue lé Allah, geuyue jak jemput droeneuh, kareuna droeneuh ureuëng taat Allah lam donya, na salah kan taubat. Kamoe ka siap meujak jemput droeneuh tamong lam syeuruga, tapi siateuk lheueh timang amal. Ya, timang amal ka lheueh, tapi geutanyoe keusimpulan ka lheueh na lam surat meunan, malaikat meunan. Ureuëng-ureuëng nyang teulebat han geutem patéh lagée geuyue lé Allah. Hana hi lé manusia, geujok surat rot arah likot. Fayasla sa'ira, pasti tamong neuraka. Diabah, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah." Hana faedah harta lôn mita harta lam donya. Peue sabab? Halaka anni sultaniyah. Ka binasa keusultanan. Pakriban? Mata ka geucabot, hana lé mata, hana lé jaroe, hana lé gaki, ka geupinah mandum. Hi ka hi awak meukupée. Nyan ban binasa sultan, hanjeuet lé keu sultan. Jinoe geutanyoe sultan raja. Kayée mubuet jitimoh keudroe ka tapeubloe, tajeuet keu papeuen, jeuet keu kayée bu dan sebagainya. Padé tapajoh jih. Nyan. Minyeuk lam tanoh. Trok bak eungkot lam laôt. Soe pajoh eungkot lam laôt? Manusia. Tameuseunang tapeukawen aneuk miet, ka takue leumo nyang tasie, tapajoh. Jadi, nyan trok bak uroe Yaumil Mahsyar, ureuëng hana taat Allah ka binasa sultan, ka lagée biléh lam raga. Ya. Watée timang amal, ubena nyang tapeubuet lam donya geupeudeuh, hana leubeh hana kureueng. Tapeugah sulet nyoe malaikat geurekayasa, lôn kut-kut rot lagée adat donya sulet, lidah keudeh leubeh lom sulet. Allah Taala watée ka tapeugah sulet malaikat, peue nyang tapeubuet ka geusoting, geuputa, tapi lidah geutanyoe kiban cara bék keunong nuraka, peugah, hingga geugunci lidah bak uroe nyan. Kiban geupeugah lé Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lidah geugunci. "Wa tukallimuna aydihim," geupeututoe jaroe-jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," jeuet saksi lé gaki-gaki, "bima kanu yaksibun," kiban tausaha lam donya. Paleng geupeugah, "Wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun." "Wa syahida sam'uhum," jimeututoe geulinyueng. "Wa absaruhum," jimeututoe aneuk mata jeuet saksi. "Wa juluduhum," dan seluruh kilét-kilét. Anggota tujoh trok bak keumaluan bila na salah, jimeututoe uroe nyan. Nyan. Jadi, nyan ban peristiwa di mahsyar. Keumudian geuyue jak boh lé Allah bak malaikat. Ureuëng nyang hana taát Allah, watée geuneuk tiek lam nuraka geukheun lé malaikat, geuhikayah lé Allah jinoe. Kiban, "Alam ya'tikum nazir?" Watée ka duek lam donya na troh nazir. Nazir peutama droeneuh Rasulullah. Nazir nyang likot jih ulama, na geupeugah lé ulama, soe nyang taát Allah geubri syeuruga. Soe nyang maksiat keu Allah geubri nuraka na? Qalu bala, na kamoe deungoe. Bal kazabna, tapi kamoe sulet, kamoe dustakan. Ya. Bal kazabna, kamoe dustakan. Peue ulama gadoh peugah bah agama sabe nyan duek donya ka canggih. Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Qalu, kheun ureuëng nyan, "Law na'qilu," seukira masa lôn jijak lôn seumiké, "aw nasma'u," lôn tem deungoe naseuhat lagée kheun agama, "ma kunna fi ashabis sa'ir," hana jeuet lôn uroe nyoe keu asoe nuraka. Nyan. Faedah ureuëng hana beuet, faedah ureuëng beuet meudeh, ureuëng han tem beuet nyoe meunoe. Nyan. Lheueh nyan malaikat teutab geutiek lam nuraka. Watée geutiek lam nuraka, masa nyan geukirém lom malaikat lé Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Allah, "Soe ba kah keunoe lam nuraka?" Qalu, geujaweueb, "Lam naku minal musallin." Kamoe lam donya kon ureuëng tem seumbahyang, kon ureuëng tem boh zakeuet, kon ureuëng tem tom aurat. Peue nyang ka geuyue lé Allah meulanggar, peue nyang geutham teutab meupeubuet. Nya. Lheueh nyan geuwéh malaikat, jikheun teuk lé apui, "Lôn apui. Nyoe keuh lôn amal kah. Wak kah ka sia-sia hak Allah di masa ka duek lam donya. Ka ingat, duna nikmat Allah bak kah nyang cukup tinggi. Tapi di donya nyoe sijeuem, siuroe seumalam 24 jeuem. Limong boh watée seumayang meunyoe habéh sijeuem. Tapi hai tapeubuet jinoe seumayang nyan singoh jikheun lé apui lam watée leuhu, ka tem duek di watée leuhu, dumna rayeuk nikmat Allah. Nya, jigohlom jikheun lé apui, nyan jikheun lé apui singoh. Mata kah dumna le yum. Nyan jinoe na rusak dua mata. Na kaya geutanyoe, enoh i Banda Aceh, gunong meuh trok u langét, milék geutanyoe, na pat tabloe aneuk mata. Teukeudi gadôh lidah. Seuluruh Indonesia nyoe milék geutanyoe, gunong meuh trok u langét. Han jeuet tamusu lé lidah nyang ka gadôh. Na pat tabloe, beujeuet tamusu? Hana. Na rayeuk nikmat Allah? Meunan kheueh geulinyueng, meunan idong, meunan sigala-gala. Meunan kheueh akal. Boh bèk jiôh teukalon ureuëng pungo, bèk bagah-bagah nyan tajek. Sikrek geupinah nyan, nyan u saraf, nyan ban. Meuyum nyan nan bak akal. Dumna rayeuk nikmat akal geujok lé Allah. Tapi bila han taseumiki, peunyesalan nyang abéh-abéh. Abéh watée nyan, leuhô jikheun lé apui asar meunan lom. Abéh apui asar, apui maghrib meunan lom. Abéh maghrib jikheun lé apui isya meunan. Abéh isya jikheun lé apui suboh meunan. Duna treb, في يوم كان مقداره 50000 سنة. Siuroe-uroe dalam neuraka 50000 thon ngon uroe donya. Soe peugah? Droe geuh Allah Taala. Brat jinoe tapeubuet seumayang siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe taseumayang nyang keu sijeuem lah bak limong boh watée, brat akan tateurimong ganjaran siuroe simalam 50000 thon geutot ulée ureuëng yub hana hi lé manusia. Teuma meunyoe kafé, katakanlah, ka keu abadan abadi lagée nyan. Meunan cit bak sakeuek, meunan laén. Ya. Meunyoe nyoe, nyoe kheueh nyang tabeuet nyan, peue nan geupeu, geuboh nan iéleumé tasawuf, ayat Quran dan hadis nyang geupeugah akibat meunyoe taat Allah meunoe, meunyoe maksiat keu Allah meunoe, nyang kheun iéleumé tasawuf. اللهم صل على سيدنا محمد به.